Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Chung and Chungs Television zauclouna bammei guay ta reymei khou daina thuanc ku e. Kumna akai tuang studio khou sei guest na ganglou bammei distinguished oimei Mister Paulinlong Longmei, national akhatni international arm wrestler, akai tuang pang khou kummei akhat patmei ni kunglengmei akhat the. Chung and Chungs Television bak thang rui ni apou ta daina thuanc ku e khatni sran National Arm Wrestling akhatni Para Arm Wrestling Championship 2024 khou second position laaloumei khang ta apou ta congratulation. Kumna ataw viewers nunc guay ruina thayna kem bam bam ten the, thay makmei nunc khang apou tuang brief introduction samei ta the ni. Apou tuang tampui tampu adu cho khatni ama pa tuang zanc kumna kina, apou tuang kaipui samei ta the ni, anei samei ta the, katuang zanc khatni angana adu ta kumna kina apou rui ataw taw bam bammei nam hei tabui nam cho khatni educational background tei salou pu tho. Azat lena Longmei Paulinlong kau e, apa zat lena Longmei Amu kau e, kumna apui zat lena Thungku Riru Longmei kau e. Kumna akai chana nunc lena purap lena ganv tachat le, tumei ganv thumh khatni chana gamei rui na ganv pungu. Total le ganv tachat nai the. Kumna ai rui na meiai swmei e. Kumna aram rui na, aram zat lena Ragailongmei e. Ai rui na kawmeipui rui na Keisamthungmei ru e, kazat lena Mira Gonmei kau e. Kumna ai akai na nunc le na kanei nai e, tumei khat ni gamei khat, kanei na de. Occupation lena government service e, police, government service am ta police department gay bam tem e. Ataw taw MPSC zam, arm wrestling zam, prayer swna bam tem e. Gay e, kumna apou taw question kabang kaimei theilayna, apou ruina sna how kamei tei, akumhmei ganv khou sna how tim cho samei tei ni sa salou. Leimei khou thu, sna thau reymei, leimei thu 1994 khou Kakhurong khou tournament khat pat kan e. Khou tournament patpui ganv khou twn tei 60 category khou patlouna, khou ganv khou twn ai first, second thu la mak khe, khou ganv khou twn tei third swna thu laa ru e, ta ru kan e. Khou ganv tei first time the. Kakhulong khou ni apou? Kakhulong khou. Kumna heikum sna gangmei khou ni apou, na khou tabui sang ta, katiu roumei ni, na khou influence sw roumei kummei ka nai bo, hei tei ni kum sa share swlou. Mi tei thu tiam san tei akai school life khou na, akai thu panja kanu, arm wrestling samei thu panja sa na e. Panja samei thu school life khou na kum mukna rana kum gang tu na nu ne katina chana ni bo twna kum arana na kum line tak katiam de. High school life khou na ni. Kum chana katina kum tak katiam de. Kumna kummei tei thu apou hei government service hei sin mak khou arm wrestling hei kum sna na gang bam tei na ni apou ni. Kummei tei thu ataw arm wrestling khou sw nimei hei fitness khang kai kage peyna nai na pum gay zang gaymei ni. Pum how gay tei thu kai opponent nunc ki mei thu pum gay di cho akhang zang tan hang kazi na ka kummei kati khanmei nai re ni. Kumna pum gay zang gay khang hei kai gym kanu tatmei hei darkar kam thu kage nai bo samei tei ni kum share swlou na mei tei. Kummei gym na snamei na mana technique kummei nai ra ni. Khat opponent khat tei tu kumna sw tei tu ai ngam cho samei tu. Hei tei ni sa kum share swlou. Arm wrestler khat sw e sa tei thu, tiam cho arm wrestling sna bi ganv khou, arm wrestling snamei samei hei peyna thuk ken thuk e, la ken la e. Tiam cho tiki na, akai tu arm zam fight sw tuang tu arm wrestling zam tu panja ban, muknamei zam de, kum tu merou miru kena kum kabu nuhmei chance nai ti tuang tu. Kumna akai sna tari mana tu, direct pang muk muk nu tei na mak ge, kumna tari ni sa tei thu akai hei, akai gym number one gym tari gang bi ta e. Khut ma nu makmei hei bar khatni, gym namei sa tei bar khatni push up samei compulsory sw bi ta e. Mei tei na akai na full pangan tanna lamna sw sa tei thu arm wrestling kasa sa kum lei tari nu e. Katuang tei rui na kham khou katui si rui na tips kanu rui na akai sna snamei design pura tunga ngam the. Akai zam design e tiam san ta tari bi ganv khou akai thow kummei rui na bicep tan de bicep rui snamei nai puni, tricep tan de tricep rui snamei nai puni, akai grip rui tan de rui na grip rui snamei nai puni, makhan makhan peyna nai ka tei tei thu. Kumna Prayer khat sw e sa tei tu all round hei zumna tanmei tei tu nuh mak khe. Kum sa all round hei zumna tan ni sa tei tu akai tu kum sa tei opponent ta ngam ku taw sa tei tu anu ta fight khei peyna thuk ken thuk e, tiam sw thuk e sam tu tiam sw tiki na, opponent team ta lana ngam khou sa tei tukum sw o tiki na opponent zam team hei prayer hei tukum tari bu samei number one hei thay rei pi ta e. Tiam sw sa bam ganv khou kamei na bicep tan bam khwan tei tricep suan maimei kummei nai puni. Kum sa kamei bicep hei tan bam khwan ni sa tei bicep khou attack gu nuhmei na. Kum sa tricep na tu contrast na tu sw tara ulta na tu sw sa tei kamei katina nuhmei nai. Chance nai puni na. Tina suan maimei bam ba ta attack sw sa tei kumna win swmei zam ngammei zam sa peyna kaw e. Technique tina tawmei tei technique samei hei peyna darkar nai de. Kumna tiki na technique samei tu panggan cham ganv khou tuang de technique darkar nai de. Kumna panggan suan ni sa tei tu sung nu nuh mak khe. Arm wrestling sam tu. Kumna apou rui training sw gangmei ganv ken, atawna samei tei opponent khou kamei hei kum sw e tei tu ai na kum ni back sw dat khang samei tei ni kum cham training kum sw gang tei ni nam tei tu kum, kum thay rap tei ni sa pa. Mei hei training sw kena anu course nunc guay kena ga course samei tu anu senior nunc ken kidou nai ding e. Kum sna cham bam ganv khou kumna anu tiam sw tiki kum khat le khat le kum mukpui ganv kena kai talent rana anu kena phangtow dina knowledge phangtow ngammei na. Kum tari bi ganv khou kamei rui na kum sw tei tu kum nuh puni, kum sw tei tu ngammei tei tu nuh dat puni samei tei khou tei rui na kum thay nang de. Kumna training sw gangmei ka pou gym kanu ken sa kum tat gym tu compulsory, kum gym tu compulsory the. Khun ma nuh makmei the gym tu. Kumna apou taw national khatni international tuang snamei ganv khou tei ni apou rui na kabam tat tatna sna kamei kabam nunc ta viewers nunc guay khang kasa share swlou. Anu state khou sa tei tu gay the, kumna tiki na national level khou na ai sa khang the. Kumna number one first khou North East khou sa tei rui na kai 2008 khou ai North East, first North East patlou e arm wrestling chana Shillong khou, Meghalaya khou. Khou ganv khou twna 57 weight khou ai first position tarou kan e, Meghalaya khou. Kumna national level khou na 2005 khou Mirik khou tari bi ganv khou na aza weight le na 57 weight category khou. Kumna Raikhen khou, khou ganv de first position la rou e, 2005 khou. Kumna 2022 khou kena, 22 khou rui na, 2022 khou rui na Telangana khou, Hyderabad, Telangana khou, khou tun rui na left hand khou. Tu tu anu zam tu left hand, right hand nai na. Khou tun left hand le na leimei, 2021 khou rui na left hand hap tim de. Kahu khou tu left hand khat na pa hap mak khe. 22 khou tu left hand hap tu tu khou tun right hand tu la mak khe, left hand khou tu 70 category khou left hand khat la ka the. Kumna 2023 khou na All India Police Meet twna khat nai e. All India Police Meet tari bi ganv khou 24, 23 khou na left hand tu mak khe, khou tun right hand na de police meet khou tu, khou tun second position la rou ta the ai. Khou tei ke. Kumna ataw latest khou sa tei na 2024 zam, tui za Nagpur, Maharashtra khou tarimei tei, June bu khou tari kan e. Hei khou tun tei left khatni right hei second, second silver medal kanei phang tow kan e. Khou ta 70 category khou taw bau ta hei tei na ti the. Pou kummei, kum kabam bai bai khou travel sw gangmei khou ni, arm wrestler khat cham na, kanu ni club kummei nai bo, am de football nu snamei ken club samei nai ra ni. Individual swna tatna sna ra tim ni, hamei ki tei club cham represent sw kum nai ra tatmei ta, hei kumna sw tim cho. Ataw anu tu arm wrestling swna, na tu tat, arm wrestling swna tu tat bammei ti tu baihmei akai MPSC through na tu rui na gang la tiki state level first khou sw puni, state level sw pi ganv khou akai district zam swna, akai MPSC zam rui na state level khou tun de, kazauh dammei tang khou tun de, state zam through khou na kum national du tim de. Khou tun national participate kumna sw tim de. National tu mei tei rui lui tei the kumna international khou sa tei rui na, akai 2010 khou Guwahati khou, Asia zam ta khou kan e, khou gang khou tun tei position tu ta mak khe, participate na ta the, participate na sw na kum gang the, position tu ta ngam mak khe. Kumna taw mi tingkum 2024 ken luaimei na ni pou ni, kumna ataw hei International phou tari tang the pou hei ni, kumna khwan sini taw, tui sang ta participate sw puni na chamdan bammei ni, mi tingkum khou hei, sna nimei, travel sw ta dat nimei kan nai de di ha. Ataw hei, anu practice sw tan ban tem e, morning evening thaymei na kum practice sw ban tem e. Swmei thu tem thu tiki next month khou hei, September 5th September, 8 September, 8 September khou na All India Police Meet nai e, mei tei khang ready swna practice sw ban tem e. Mei tei mei tang da khou hei October zam, date 19 khou na, akai tui za Asia zam, Asia zam hei India khou ta na Mumbai khou ta puni, khou tun tei mei tei date 18 khou na. Hei tei kena participate sw dat puni hei, mei tei khang kena ataw practice sw tan ban tem. Kumna apou hei, lei khou kum sna gangmei sa tei ta ataw tu tina tu changes tu gang pan thina ni, tingkum tina gay thau tuang thu. Kummei tei tu kum lungning khou tu, apou tuang lungning khou tu, as ai hei suanmei the na ni, tui sang ta, thei hanmei kummei, nu ka kum nai bo sa pat. Tingkum gay thau tu thu ni. Tarimei thu, hei nu tari gang ta ting tu tingsang gang de sa se. Taw tu tiam chu tiki na, tari sang gang tu tu knowledge nai gangmei sa pan ta, ta experience naimei sang ta sa pan ta te. Lei khou tu panggan khou tari gang ti tuang tu, ataw tu tukum chu ti tu pi hei, salai gang na, technique na tu tari gang tina taw tu. Kummei na tu, tukum sa ti tu makai ta ngam khou taw sam tu, bout sw bi ganv khou khat khat za opponent zan team khou ta peyna taw tu pa thau tina. Kum tina taw hei tari match tari ta the twna chumnei cham cham na tari ta mak khe taw tu. Tari bi ganv khou hei, ataw tu azam team e, azam weight hei bout swna bam ti sa ti tu, leina azam bout luai the twna leina dungna da mak khe taw tu. Team chu tiki azam party nunc hei step hei ataw mathang mathang ku ta quarter semi final ku gang gan de tu, mei state bai baimei hei. Padeih phung gangmei nunc kang mei hei tanmei tanmei sa ti tu mei hei tukumhmei khou tan bo, tukumhmei khou suan bo sam de, peyna pa thau tina hei ta technique tei kum sa ta mei tei gang gan de tukumhmei technique khou de nu puni bo samei tei peyna, hei tei na tu technique na tu apply sw gangmei tei tu nu gang dam khe sna, tingsang gang ti tuang tu ganv thau ganv thau sang ta, kum gang tana. Trick hei ti sa ba taw na ni. Trick swmei tei tu nu mak gang the taw ganv thu. Kumna taw masei hei pou. Nang rui observe sw rapmei ganv khou, as, mei na tu ai rui ngam pan di, ai rui muk rai tei tu ngam pan di. Samei kan ti sang ta observe sw rapmei ganv tei kum thay rap thay rap sam ba opponent kanu gang sina, thaymei nai da. Hei hei, anu zamei panja samei hei peyna sa ngammei thuk de. Thuk de sam ta tim chu tiki khat khou tan bam la de, khat khou suan bammei ke nai na. E kumna, khatna pou sei ti kam sa ngam te na mei, kum mak khwan se, ai nu zam ke na one way samei hei, ai nu rui mei khou attack gut puni sa ti ta one way samei kha nai na, mei tu na force pura full focus khou kai ra tiki na, khou tei attack sw kan ti tu nu puni two in one swna kakhan na, sw kan ti tu khat ken na ma, khat ken na ma, kum sa ti tu loser ram ke sa peyna chance nai na. Kum tu ta attack full focus khou mei khou sw kai puni sa ta pura full focus sw ra ti kum attack sw kai ten ti kum sa ti tu kai winning zemei chance peyna nai. Kum ni apou hei taw, wrestling swmei ganv khou hei, right hand rui stem ni na mei tei tu, bai rui stem ni, zat na rui stem sa pa, ban te. Left khatni right hand, lei khou, kahu khou, kahu khou tu left hand samei hei, chumna sna ma tem de, tiki national level khou left hand mai na, 2021 khou na left hand hap tina, left khatni right hap tina. U world zam, Asia khatni world zam tu lei kam le the dau kam nai de. Kumna national level khou tu left khatni right hamei tu 2021 khou na hap thau the. Kumna 21 khou hap thau tuang tu 22 khou na kum position la thau the kan. Kaneimei na sw di sa pa ni pou ha. Kumna akai ban tu khat, khat tan di, khat tina tu suanmaimei tu nai pan ri ni, sam tu anu gen right na rui na nungai na chi, left na rui tina low mai na. Kumna pou gen pang ganv tu, tukummei na, na hei na tan hei na khan bo left, khatmei ti tu right na. Kum mei guayna, mei guayna, tan cham kumna kum cham ngam di the, ti ta ma thei robot khou ning tu. Zat le bai re tu tan cham tu nu de na mak khe, akai na si na mei gay gaymei sa pe ta the. Mansei mei guayna rui na bai re na si na gay tu bai re tan the, kum ta ta hei nu azam khou, azam swna tu, zat le na si na gay tu tuang tu, tan gay tu tuang tu, kumna sinamei kan gay hen tu tuang tu, zat na tu rui na tan mai the, kumna bai re tu, tin tu suanmai the. Zat na rui na tan the sa pa ni. Kummei sa tei apou hei, right ruina tina nungai mai stand tina pang ganv kin tanna ke how the ni. Kummei tu sei thu apou zam strength hei zaumei ta the kummei tu khatna panja hei mukna nu pan dai pou. Sw kei ro, sw kei ro. Asei thu viewers nunc guay apou zam strength hei zau kei ro kho. One, two, pou muk tu muk tal li da. Pou ti ngam ro ta. Ya! Apou tanna tan e. Pou kabang keimei question oina ni. Kumna tau arm wrestler hamh mak ge tei thu generally athletes nunc ruina ni ryanramei khatni theihanmei gangmei hei tukumna face sw bo. Akhang swna thu khana sa tei thu tari gang khou ruina hei di kam, peyna difficult oimei thu hei di kam ma e. Sam tei diam chu tiki family rui kena peyna full support sw ro ti tuang thu. Kumna department na thu kena, department through na thu kena tari bam tuang thu kum tat ma nuh ma nai tuang thu tat ma nuh mana. Tari ma ke nuh mak khe, tat ma ke nuh mak khe, kum tuang thu kum national level khou kum tari na tat tiam the. Kum tau athletes nunc guay kin nai ra ni, sam thu puipu ruina support swlou makmei hamh mak ge tei thu financial problem sa naina ni, theihanmei kummei, kummei naina ni, na pou khou thu kummei tei salun mak khe sa pa ni. Kummei khat tui cho kaganv kakhou hei khat nai, kummei tiam chu tikina. Akai kahu nungc khou, akai zu tingsang nai police game khou bammei ai 2004 khou na bam thau tim e. Kumna bam thau kan kum tari na bammei ganv khou thu akai position kanu 2005 khou kanu kena first lagang, national khou first lagang, second lagang, kum lagang bammei ganv khou thu tim facility kan ti mak khe, facility samei thu tim tiki akai state lena akai incentive award na kummei, T-shirt atui cho kummei, tracksuit kummei na, khu kummei na, tui cho incentive award na tii rou, tizin tin ti za za, kumna akai tiam sa ta, akai police department khou ruina facility kanamei mak tia, promotion line na tu kanamei mak tia. Kum dan khou tei tu daw mat khat tu sw rou e, kum bam ning ning dam tang khou, kum game khou swna kum bam nganv dam tang khou, se ron 2022 ganv na ruina police, All India Police Meet chan tu tuang tu, chan gang tu tuang tu, khou tun tu rui tu, akai na atau tu, tiam na ta akai position la ma nuhmei sa tuang tu, sna ke sna tan thau ta the, sna tan, mei ke sna tan hian ta the, kumna position ke atau kum la na kamam ta the, kumna tikina national la tiki lei khou, facility timei tiki atau tu promotion line ke peyna kana tuang tu, facility ti the, promotion hei tikina akai point atau tu lei, point na tu kum pa thena nu tu, tau tu point kha kanei, gold medal, silver, bronze lamei nu ta medal nu tei kum point pa nai na, kum pa tuang hei tei peyna facility peyna kana the. Kumna apou ruina mei tari gangmei khou hei family nunc ni, kai tuang relatives nunc guay rui ni support swlou e na sa the ni pou. Kumna tau government side khou rui hamh mak ge tei thu any kairuang tuang club na khou rui association bai baimei khou ruina ni, apou khang bisang ta katiuloumei lat hamhmei tei thu encouragement swloumei hamh mak ge tei mateng swloumei ni, kummei kan nai ka bo. Akai, nai sam thu tiam thu tiki akai police department khou bam ti tuang thu, kumna atau ase ron. Akai facility timei sam thu tiam thu tiki akai tanmei tu zangmei journey kanu tanmei kammei akai hei paisa ran dina, flight ticket kak the, journey ta the, tu the ticket nu ke hei zumna swmei kammei akai hutmei kammei atau thu sini gay ni police department bam ti tuang thu akai driving allowance ti di kanu sa rou ti tuang thu kham khou hut kamei kam tei kham khou return swna thu han thu hanlou da de. Anu police department, government job nunc khou thu peyna kana de hei ta. Kum support kasana thu tu phang dina ni, kasana thu phang tow da de. Kumna mi tuang specialize swmei line khou hei ni, atau apou thu international tuang level tang tuang thena padik thay tei sa pa ni, kum thu atau alau nunc youths nunc thau bammei nunc ken apou thei lei karui nimei padik nai bammei ni. Kumna apou ruina advice tirou nimei, tips tirou nimei heikum sw ti tu kum gay puni samei tei kasa share swlou. Arm wrestling swna tari ni sa ti thu prayer kha sw sa ti thu number one e akai hei na arm wrestling tari ni na direct kum tari nu tian na mak ge. Swmei tu tiam sw de akai fitness hei number one e, tan leimei tei thu sw nu nuhmei de. Akai tanmei ra tiki hei direct ataw chamlouna tips kanu jitna swlou ni hei ti kam tan khang namei na. Kumna number one game khou gunna arm wrestling sana ni lam ni sa tei thu mou sa zam swna tan leina. Tan leina sam ta foundation khou na tan leina. Akai fitness khou swna tan leina gang e sa tei thu akai tips kasa katina pakai tei thu tukum sw tei tukum tari kai sa tei thu kum tari gang de sa tei kum national state level, national level gangmei peyna lana tari ngam puni. Namei sa tei thu sung tari tari mana. Akai tari ni arm wrestling gutmei sa tei hei ti kam hei ti kena tei peyna tari peyna kung e. Ataw hei arm wrestling samei hei, kanamei samei hei, ataw ground guay kena peyna kanamei samei hei. Tiam cho tiki na, akai rui na, ataw hei mei hei tari bi ganv khou, certificate phang bi ganv khou hei, certificate sana pan the, national sana pan the, ataw sports any taanv taanv bi ganv khou, occupation taanv bi ganv khou, akai na, taanv kau bi ganv khou, akai certificate na nai kan ti thu, akai tingkum pungu relax sw na, kumna tingkum pungu samei peyna kung ka tei peyna kana kamei kan tina, mei tei khang relax swlou tuang tu mei tei certificate khang peyna darkar nai. Certificate tei tiam cho tiki ataw kan tu state level tana mak kena national level na. National sam tu position lamei lamei thaymei national participate. E kumna national participate zam ta tui cho thei, tira khou sa tei thu akai na, leikai khou rui na, club khou rui na, state level khou number one tari rei pi tei. State level khou tuang tei first, second qualified ti sw pi ta tei, weight khuding, weight nunc kam khou tuang tei, weight kanei kanei kada puni, kanei kara khou tuang tei first nimei tei second position nam compulsory ti ta pi ta tei. Khou first, second kara khou tuang tei position tai sa tei thu national ne participate sw tow puni. Kumna national participate sw tow kan tei thu position lamei lamei thay mak ge, position participate na sw tow kan tei thu mei participate swmei zam chi tei rui na akai taanv taanv da bi ganv khou, taanv hut bi ganv khou tingkum pungu relax sw tuang peyna darkar nai. E kumna akai hei tari ni sa tei thu, tari ni sa tei thu tips kanu tei thu akai sana bi ganv khou kham khou tips tei thu mathang mathang makhan katow nai ka the tei thu tips sa tei thu sana tarimei khou thu makhan. Hei tei thu mathang step step thei rayna kumna tarimei thei rayna kumna gang nuh the tei thu. Kummei police tuang line hamei ki tei thu kummei taanv khou hei ni, certificate khatni train sw taanv kamei rui khalik thena ni khana sa thu kummei tei na hena ngui isa puni masei e. Maruina foundation hei thuk chuimei the, marui chuimei the, foundation makna adow de se. Train foundation makna adow se. Kum train, kum takei rap tana hei di kam nu tei namei na, phau ngam tei namei, chumna participate na kum ta pi ta tei. Kumna katina phau ni e, lam ni e sa tei thu foundation khou katina tanmei na gang kha. Kum sa tei thu arm wrestling na kum gunna lam kum tari sa tei thu national level pou lamei na la ngam puni. Ta pou rui na foundation zam maram khou ken sa rou the, kum ki training zam maram khou ken ni, kum sa nei na rou kan the, kumna taw thau bammei youths nunc guay samei ta the ni, apou tuang level phou tang ni na bam bammei nunc ken padik nai bam tin tina ni, pou hei tei kanu hei azu hak chamdan bammei samei thu pum tan khang gym tatna tui tui sw bam khwan sina kanu tuang guidance tii rou nimei mak ni, thow tei approach sw cho samei thay mana bam bammei na, bam bammei ke nai bam tin tina ni pou. Kumna hei tei akummei tei thu tiu sw ni pou na apou rui kasa share swlou. Mei tei thu anu kena bam ti tuang thu taw kena ataw taw e arm wrestler swna bam ti tuang thu kaimei hei nu kena numei kam mating full support sw rou kan the. Sana tari namei tuang guideline kummei tei thu hei nu rui kena kum takei nu the, hei nu kena pau phauna contact swna tikina ni, kum pau phauna tikina gym tu kumna kaina tu kumna tari khang tu kumna mathang mathang step step kai ra tiki tu kumna tournament tu kum tei kai namei kam tei thu kum mathang mathang kum takei nu the, tips mathang mathang tak la tikina hei tei thu hei nu kena support sw rou kan the, mating pang rou kan the. Kumna ataw apou thei leikrui nina bam bammei nunc, apou khang level, apou rui bam bammei level phou tang nimei guay nunc rui na thow kummei guidance tiilou nimei makmei ni, heikummei nai sa tei thu apou dang khou tangna kahilou nu de apou rui na welcome sw rou pan dina lung gay e. Kumna kabang kaidamei swna ni apou, ai rui na nei khat tiu swmei ganv khou e, anei Pretty Pamei tuang live khou hei ai theina ina apou tei hei first leimei swna ni. Khou tei hei apou tawmei tichu khou national championship zam khou tei Ta ta ki gangmei lui ni pou. Hei ganv khou ta. Mei ganv khou tei, kairuangmei nunc rui na ho ho bamna ni, apou ta welcome swmei tui nei ra, nei ra na. Ta pou kaimei ganv tei, tabui lungning, ti zu sw kabo samei tu, nei ramei, samei khat nai ra ni hei tei tu kum akum kabo. Sei ruan tui zan Nagpur khou, Maharashtra Nagpur khou tari, kumna tari ra tiki han gangmei ganv khou tuang ta, akai club mei na nunc le na, uk puni lam puni twna sana, airport khou uk puni sa khou tuang ta, hei nu tu. Hei ke hei na mak khe kum sw ru na, hei tiki na mei nunc guayna, Kiruangmei, Ravgay Ruangmei, club mei na nunc le na, uk rou the, uk na lam na sw puni sa tuang ta, sanang sa tiki na, kading khat na gang tang ganv khou tuang ta, mei guayna gang na, apui mun kanu lei pui lei, flags kanu nam na lam na, kai khou kakam na, photo khat na medal loumei zam, position, prize lamei zam tui. Photo nam ra de, kai khat na send sw rou kummei ta kanu ground na le na, da ra tiki na, nam ra de, flags nam na phung gang kummei za ta, ai tu thay mak khe na. Kham khou airport kai khou khe na, pau khat na pau sa rou mak khe, khou khe na, sukza sa rou mak airport khou tuang direct, akhou gang lam khou tuang tu uk thi do. Khou tei tu, peyna nungai tu nungai thi tiki na, hei ti kam, nungai se hei ti kam lam kakhan thuy mak khe, chumna, na nunc na, le na, na de twna nungai na gangmei ganv khou tu, hei ti kam lam kakhan mak khe, kham khou kairuang gu tang na khou tuang tui. Tiap zu tiki na, lam thaymei na, kading khat na gang tang lam khou tuang tei, akai, tuna lakpui thaymei na, anei pou thaymei na, hei chumei na, uk na lam na swmei tei, khou tei tu, as, peyna de ra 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 lui tei, ai sw rou bam si thaymei na, mi zau ke ngang nu mak khe, kum kakhut bui kakhut lui tei, mei ganv khou tei pou nervous sa ke oi kum sw the, mei ganv ta. Nervous kan oi the, kabam zi thay mak khe ne ra rang na. Mikdui phou se, kum kai tiam the, ti how ma tiam the. Kairuangmei zau, kairuangmei na hamna, kai support sw rou the, tei kan. Ruangmei kabui jati tuang ni, khat, zau paumei khat the sam tei ni, pou rui na kumna achieve sw gangmei tei ha. Asei akai tuang guest peyna prestigious oimei apou Poulinlung Longmei, national and international arm wrestler akhat khou rui na kai rui na chamnuhmei khatni thaynuhmei thaylou kan the, kumna thei tang gang nimei tournament azu azu tat kei nimei khou ni zau paumei phungc gang ngammei akhat oimei sw kan du twna Chungan Chungs Television na khou rui na best wishes ti e. Asei tuang interview thu khou rui na nganlou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku e. Katang khou guest gay gaymei phungc gang dap masan, mei guayna khwan cham bam kho.